Hello YouTubers, today, May 11th, 2018, here's my fish tank, recently clean. Para mis amigos que hablan español, hoy, mayo 11 del 2018, aquí les tengo mi pecera, recién limpia. Eu falo um pouquinho de português também. Eu gosto de falar português. Eu gosto de visitar Brasil. Eu gosto de ver o jogo bonito do Brasil. Brasil, pentacampeão do mundo. Bueno, me passei a outro tema. Volvemos a la pecera. No fishing. Let's give them some food. Vamos a darle un poco de comida a los peces. Se les da poco porque si no se pueden morir de tanto comer. Bueno, eso es todo por hoy. Provecho, peces. Nos vemos al otro video. See you guys in the next YouTube video.